Mr. Lighton Mangochi alusa ndipo akwiya ndipo atukwiya amwene akuti mwamusaiza kwambiri ari mwamu apa ndi akuti mwamuonjeza apa akuti ine ndesino kuzoti ndine kuti banje koma anyway guys, thank you so much. Don't forget to like, share, subscribe and comment in the comment section. Malawian cameras. Dzulo ndapezeka pa msonkhano wa DPP ngati chimodzi mwa chipani chimene chimalemekeza fundo za democracy. Pa 17 November ndinali ku UTM ku convention. Palibe amene anabwera chwe. Fwi. Dzulo poti ndali kuchitipa pafupi ndi olemekezeka Japi Muhango kuthandizira kumema anthu kuti akalembetse ku NRB makape ena ake IMCP even kwathu konkuno kukalonga anzanga odziwana nawo ali busy pa social media. Mwamona activist uja waonesa mawanga wake. What a stupid people like you. Very foolish, silly people, silly mind. I hate it. And you know guys, if you are proud in the MCP, think kuti mwina pena pakacha kwera adusa 2025. You are foolish. Maganizwani, you are very foolish. Ndikuyangula ine Lighton Mangochi. Even kachimwendo banda kaja kali manja umumu. Ngati chimwendo banda akuchuka ndi mbiri zonyasa kwa ine ayi akuchepa chimwendo. Osamayangula za no sense kupanga against ine ndi wina ine. Guys, ngati mafight titakuyimitsana chilichonse titakuyimitsana. I'm not just Mangochi amene mukundidziwa. Ine ndino nonsense ine ndimagonjetsa ine sindigonjetsedwa. Ine I don't fear kaya ndi wina akamagwira ntchito mboma amagwira futi. I don't care. Oro muchoke ku State House mundisake. You are just wasting your time. Foolish people. Aliyense wa MCP azifire kuti iyeyo ndi ng'ona. Akamasekerera akutanuka kukamwa ngati ng'ona. Think about Chilima's death. Mumfusa Chakwera aperekezeni pangani ya report inquiry. Atenge action. Osakala wasting your time. Kumalimbana ndile andi ena anu ndi atolangani akuzodi aki. You are foolish. Ndiredo yanu yoso andu asiya kuichita follow. There is no breaking news kuzodi aki. Mukusiya kukwira ntchito yanu mukalonga muno mukulimbana ndine agaro eno atakati. Samalisani ine ndimamenyana ndi chikulu, not one person. Moyo wanga ndi woyipa. Ndakuwuzani kuti kachimwendo banda kamene makadalira ku MCP ko kali m'manja mwangamu. Ndikuwuzeni mwina maona ngati ochipa poti ndimayenda pasi inu muli magari moto uchisiruwa nzeru zanu zonse ndinu ng'ona zokazoka. Andi nthawi ya kampeni muyenda ndi bokosi la chilima pamutu. Muyenda ndi bokosi la chilima pamutu. Muyenda ndi ndege ya Donia pamutu. Let's go. Muyenda ndi ndege ina pachilima pamutu. Ena mulakana kuzatawa dziko muno. Nyasi zimene munachita izo. Ine ngati you are joking with me. Please. You are joking with a long man. Ine ni muntu wala kwika. Ndikuwuzeni. Chakwera wanu yotu I don't care. I don't fear him Chakwera. Mbune yake inaloza pasi.
as mine. Ndilani ku MCP apangeza ine uchisirwe na sindifuna pomalizira INRB, you are playing with fire. Mwabwera kuno kukaronga, we don't show you my legislation center. Ana Berontari Manja, wherever you are, with your stupid mind. Chisango ichichi legislation, mubwere zaso kulemba kachitatu, kachifolo, kachifaifi. Chipani cha DPP, chimaremekeza democracy. Chipani cha UTM, chimaremekeza democracy. Chipani cha Ford, chimaremekeza democracy. Kwa mawa MCP kukuitana, you feel suspicious. Ndame no kuitana ayo. Chifwa the crocodiles. 2025, Chakwera is going out. Like, share, Malawian cameras, right.